sabalumnyo sanak, izinkan kami dari Sumbar Barbar memperkenalkan diri. Iko banamo Arok, pitih banyak, kulik putiah sangaik. Ah, tapi sayang, talambek bangke. Batua. Putiah baa ko ah. Di lambuang kan inyo jadi pantulis ko mah. Marang ciek lai. Ah, ciek lai sanak, nan paralu sanak tahu. Arok ko hobi balagu, kama-kama mambaok gitar elektrik. Ah, cubo caliak di sanak ko ah. Tak kuhiraukan panas mentari lagi. Ah, nan sorang ko, jan sampai pulo sanak dak tahu sanak. Si pembalap buta jalur. Ah, gua. Oi, manga ko? Ah, ndak sabanta ko disabuik sanak ah. Si pembalap buta jalur ko memang alah biaso baserak. Ah, iko nan bagala si Ambon mah sanak. Manga-manga jo lai. Lah tasungkua paja mah, nak tolongan tu, tumbuang. Ha. Onde, sorry, sorry, sorry. Tasungkua namonyo tu yo. Yo tu tadi tunggu antak sae. Ka sinan lah lewat saketek ah. Udah manga di sinan. Tolonglah kamari ka ciek ah. Yo, yo, yo. Tah tunggu nak mantak lele aja. Ngak sae. Ma kapalo gua? Weh, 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 gua, weh. Kapalo, ma kapalo? Gua, gua, kapalo, gua, gua. Eh, yo, yo. Eh, buka tu mato tu, caliak urang ka bawah. Baa, aku. Aku, aku. Aku lah, aku. Hei. Onde. Wah, yo mengek-ngek sae. Oh, aduh. Tagak lah, tagak, tagak. Cubadak, cubadak tu tolong ciek ah. Pinggang sakik, cubadak je dulu. Iyo, beko ilo, elok, elok, elok pinggang tu lagi, aku tanggo lah. Hai alah, ya. Babagai sae masalah. Ha. Tak kehidupan sadang kareh tu. Ai ko kareh lu ah. Eh. Ah, deh, deh, deh. Ah, paja ko sanak, karajonyo hilia ka mudiak. Tibo di mudiak, inyo ka hilia. Tibo di hilia, inyo bae pulo ka mudiak baliak. Paralu pulo sanak tahu, paja ko bagala bewok dek lantaran inyo bajambang. Ai, macam ni? Jambang can lai, lah buruak abih jambang nan parang ah, yang maliang nan mancik malam dia. Aya, aku sila paja ko kua ayuang, ay, ayu, oi, manga, oi, oi. Manga paja ko kua ayu di rambuik kambang-kambang lo, manunggiang-nunggiang, ayo parah paja. Ade gaduah tu. Ah, ade mintak foto cek lu. Ah, ko. Apo ni karajoan ni ko? Bewok ko sanak, urangnyo lasak, acok mangaduah, ndak elok tasenggeang. Ah, pandai-pandai salah sanak mancaliak lai. Ah, lameh ni paja ko. Manga dah mari dah? Foto, colek-colek seiku, eh. Eh, apo dah foto? Batang payung. Ah, seni tu adonyo. Dah. Ah. Panuto dah ya? Batua. Kamera tabalik, ah, ma lensa tabukak ndak? Eh. Ayo. Lah, lupo tadi mah. Lupo tadi mah. Ai. Eh, itulah pan. Alai kok pandai dah moto-moto? Woi, sajago dah moto. Eh, bah. Padiah? Padiah. Ah, foto mo, cek. Jadi? Ah, kenapa perai? Ah, perai deh, mau pitih mo. Deh. Kan perai nak? Iya, iya, iya. Ah, di ma, di ma, di ma, di ma, mana lah? Tegak. Ah. Mana lah? Aman, Cak. Nah, nah. Ah. Di, di mana, Cak? Ah, di situ lah, situ lah. Ade. Ah, senang yo. Ah, iyolah. Sip. Ayo, ayo. Gagah, gagah, ah. Ya, ya. Ah, ayo siko dah. Ah. Jadi, yo. Nah, nah, siko lah, siko lah, siko lah. Ah, siko. Ah, rancak siko. Siko, Cak. Ah, iyolah. Pik, perai mah. Iyo, tanang lah. Ah, iyo. Tanang lah. Beko, beko dah mintak pitih, beko. Ambo ndak do pitih untuk ongkos pulang no. Masuk ka galeri ambo yo, ko. Eh, padiah. Mantap. Gaya apa ko? Gagah, gagah, gagah. Gagah. Keren. Oh, ah, tu ah. Ko. Sip. Nah. Indah. Gaya lain, gaya lain. Ah, tu dia. Oke, sip. Tahan. Ah, tu, jago, jago. Eh, hujan hari ah. Weh. Dah rancak, rancak dah. Lah, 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 cabut, cabut, cabut. Ayo, dah, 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 dah. Rancak, rancak dah. Eh. Pantang hujan hari, Bang. Dah, eh, Bang, dah, eh, Bang, dah. Eh, mana kau? Bang, dah, Bang, dah, ya dah. Banda tu, banda tu. Banda. Iya. Ah, cari ambo hasil deh. Weh. Kau kah? Iyo dah. Iyo. Iyo. Agak salamo ambo bafoto, ah. Kau nak bilang agak. Weh, udah nak mana-mana dah, eh. Yakin lah ambo. Ah, cubo cari ambo. Let's go. Agak kan? Ha? Mantap, yakin lah ambo. Ambo kalau mamfoto urang ko mah, jago mah. Ya kan? Yo, yo kamari pai ah. Alah pakai kamera rancak, Canon merek eh. Alah barubah bantuak tu. Bantuak itu yo bantuaknyo. Oh, bah, tahu dah yo. Ada? Lah. Mantap kan? Deh, bagus ko bana iduik ko. Ah, iko nan tarakhir, sanak, banamo si Indra. Kok tampang gagah, tapi sayang, sanak, acok malang, acok pulo kanai langkang. Di karajo lah kanai pecat lo. Malamar karajo lah kanai tolak lo. Tibo bakuli pulang satangah ari lo awaknyo buek eh. Tibo batani ka kampuang, indak ado nan tumbuah. Malang bana nasib. Yo cewek-cewek lari, padahal sagagah ko den ah. Nah, sagagah ko den ah. Ah, si Indra ko sanak, ko pangana yo ndak cukuik tu sanak, atau ko bagala Indra Cewang. Dek lantaran sanak nyo acok coli. Eh, tet, tet, tet. Ah, tapi tunggu dulu sanak. Coli ko ado pulo singkatannyo, yaitu cowok linglung. Ndak gagah, Bang. Ndak ado cewek nan nio jadi. Eh, hah? Ndak ado muko den mah. Hah, dindiang kiro mah. Patuiklah ndak kalua muko den. Deh. Tengak den kiro. Tarimo kasih sanak alah manonton video kami. Kalau sanak maraso terhibur, jan lupo untuk like, komen, dan subscribe. Dan sampai jumpa sanak untuk konten selanjutnyo. Salam dari kami Sumbar Barbar.